Arkadaşlar merhaba. Punto aracımıza AUX kablosu, yani AUX girişi bağlayacağız. Öncelikle şundan bahsedeyim. Cihazımızı, yani teybimizi açtığımızda şöyle FM CD'ye 2 kere bastığımızda AUX'a geçmesi lazım. Şu anda gördüğünüz gibi AUX menüsü yok cihazımızda. Bunun aktif edilmesi lazım. Teybimizi nasıl söktüğümüzü şöyle göstereyim hemen. Şunun gibi 2 tane aparat lazım. Bunlar satılıyor. AliExpress'te de mevcut. Bunu böyle takıyoruz. Çıt sesi geldikten sonra teybimizi geri alabiliyoruz. Kapatalım. Çıkarmıştım şöyle. Cihazımızı böyle saklı bir şekilde. Şurada görmüş olduğunuz, evet, AFR, AFL uçlarında benim teybimde ses geliyor. Bazı nadir olmakla beraber AUX-R, AUX-L uçlarında da ses gelmekte teybimizden. Siz onu deneyerek bakacaksınız. Nasıl denersiniz? Elinize ince bir tornavida alıp cihazımızı AUX menüsünü aldıktan sonra oraya değdirerek çıt çıt sesleriyle anlarsınız zaten. Şimdi AUX menüsü yok cihazımızda. Bunu nasıl aktif ederiz? Şurada gördüğünüz data out ve data in uçları, yani şurada sokette görmüş olduğunuz karşılığı olan şu bir ve şuradaki ikinci uçları kısa devretmemiz lazım. Nasıl kısa devrederiz? Ben şöyle bir kablo yaptım. Şu şekilde. Bununla şimdi bunu kısa devre edeceğiz ve AUX menüsünün geldiğini göreceksiniz. Şimdi cihazımız kapalıyken bunu yapalım. Açtığımızda evet, şimdi gördüğünüz gibi AUX'a geçmiş oldu. Şimdi ikinci aşamada ise benim AliExpress'ten aldığım şu kablonun uçları buraya uymuyor. Çünkü benim bu teypte ses giriş sinyali buradan alınıyor. Ben tabii bu soketi revize etmek zorunda kaldım. Şuralardan birer parça maket bıçağıyla kestim. Üstündeki parçaları keserek çıkardım ki buraya uysun diye. Zaten şu sağ tarafın ters simetriği burası. Uyabilmesi için böyle bir şey yaptım. Şimdi bu yeni şekil verdiğim soketi buraya takıyoruz. Şu şekilde. Evet. Arkadaşlar bu yaptığımız AUX kablosunu bence en güzel konumlandıracağımız yer şurası. Onun için şimdi hazırladığımız bu AUX kablosunu videoda anlattığım şekilde bağladıktan sonra hazırladığımız kabloyu oraya monte edeceğiz. Evet arkadaşlar, vites körümüzü şu şekilde açıyoruz. Gördüğünüz gibi şuradan elimizle müdahale ederek şurası ederek şuradan takacağız. Şuradan aşağıya AUX kablosu ve şu alttaki kapağı açarak, yani şu kapağı açarak buradan alıp buraya çıkarıyoruz. Buradan da daha sonra alta almak için elimizi şu şekilde sokup diğer elimizle buradan aşağıya gönderiyoruz ve oradan alttan tutup buraya çekiyoruz. Bu şekilde çekiliyor. Biraz uğraştırabilir sizi ama orijinal bir görüntü olması için uğraştığınıza değecektir. Evet, şu şekilde kablomuz böyle geldi. Bundan sonra yapacağımız işlem şurayı delip şu hazır olan dişi fişi oradan çıkarıp üzerine uygulayacağız.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi monte ettik. Biraz uğraştırıcı oluyor ama gayet güzel bir görünüm. Açarken zorlanabilirsiniz. Dikkatli bir şekilde açın. Evet, şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an AUX'ta gayet güzel çalışıyor. AUX menümüz şöyle göstereyim. CD AUX girişimizi buraya yaptık. Güle güle kullanın.